sliɣ tbeddleḍ tansa. Ur ɣur-k ččiɣ ur swiɣ, xas aglim yezdi ttɣessa. Ur kem-kriheɣ ur kem-kwiɣ, times-im deg-i tensa. Si zik teẓriḍ d acu nwiɣ, d awezɣi ad s-bruɣ ass-a. Uɣal-d kan ur ttsetḥi, ah, ur ttezwiɣ, ayen yezrin yensa. Sani tebɣiḍ ad kem-awiɣ, am d-uɣaleɣ d taɣawsa. Am d-rreɣ azrem yesweɣwiɣ, yesweɣwiɣ, yesmurǧuḥ yeǧǧa tuqqsa. Ayen tebɣiḍ am t-id-awiɣ, xas yeffer deg mi tlabsa. Ini-d kan, ini-d kan, siwa kečč ay ḥemmleɣ. Am d-uqaleɣ d imreqqen am nir-as, ɣef tayet akken yezzuzen s ṣṣut. Am d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣras, agellid f tirget tesnusut. Am d-awiɣ amgud ifires, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqreɣ iṭij i tegres, nebda am t-id-rreɣ d tafsut. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. A wi mi d-yuɣalen d lemri, yal ṣṣbeḥ zmumeg ad tḥelli. A wi mi d-yuɣalen d abeḥri, abrid s ul-im ad telli. Weltma si tnifift ar yefri, i ttṣaren bab ur teɣli. Gar tidet d tirga ur nefri, ɛusseɣ ansa ara d-teflali. A tarwiḥt zzi-d ar ɣur-i, ah, ar ɣur-i, lsemḥ-am ula i tebliḍ. Am dawed lwerd ɣef yitri, sebɛa iseggasen ur yelliḍ. Am bnuɣ lberǧ i tniri, i tniri, si ṭṭaq-is Ǧerǧer ad twali. Ad tnerr tagelda n tayri, deg-s akken i m-yehwa ad tili. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Tenza bab umusella. Yal iḍ ad d-ittɛeggiḍ. Tter, tter. Nekk i d-yessemlalen weltma-k asmi tettwaḥweṣ. Xaṭi wagi d uṭṭun n tilifun-inu, tansa n lbiru anda xeddmeɣ. Ruḥ-d melmi k-yehwa. Acu sawel-iyi-d ma d-taseḍ, ah? Yak ur temlal ara. Acu i d-yewwin ar ɣur-k? Ruḥ kemmel abrid-ik. Ur temlal ara s ttawil. Zzelzla lqaɛa tewwet tɛedda, tin uqerru-nnek ma tɛedda. Acu kem-yuɣen akka? D acu yuɣen Fatiḥa d yemma-s? Mmutent! Mmutent lgaz! Wezzif leɛmer-iw. Akamyun-nni, mɛemmer i teɣli. Ah, daki, s kra ur zmireɣ ad t-id-iniɣ. Ayɣer? D anulfu i d-tnulfa tayri. I wakken ad tesnulfu imeslayen yettembaddalen ula di leḥmala. Ad kem-id-seqsiɣ ma ulac aɣilif. Yerbeḥ, seqsi. Acu tella taluft-agi ur kem-d-ḥkiɣ? Ah, daki, s kra ur zmireɣ ad t-id-iniɣ. Yessefk bugaṭu-ines ad ixdem kra yellan di tezmert-is i wakken ad yessifses fell-as. D aya. Ugadeɣ mačči d kra. Acu tugadeḍ? Ugadeɣ ur nettaweḍ ara sani nebɣa, ad nuɣal ad ntezzem deg yiman-nneɣ. Awah, ilaq ara ad txemmeḍ akka. Taluft attan gar ifassen n bugaṭu, waql-ak yid-s. Ṣafi, anef i lecɣal ad ddun. Ad d-iniɣ tidet, ɛerqent-iyi akk. Acu fhimeɣ ara nekkini deg wayen akka teḥkiḍ? Amek? Telliḍ d apulisi, yak akka? U Dihya tessneḍ-tt mliḥ, teɣriḍ yid-s. Tesseɣli snat tmegraḍ ur d as-tfaqeḍ. D nekk neɣ d wayeḍ, yiwen ur yezmir ad yerr ddehn-is d akken Dihya ad tenɣ. Ha-tt-an tenɣa. Tella tettidir deg yiwet n tnifift akkenni. Yewɛer mliḥ i umdan i wakken ad ifaq ma tbeddel neɣ ur tbeddel ara. I wasmi d-iban akk wayen texdem, amek i tḥulfaḍ? Tezzi-yas-neɣ lqaɛa. Am nekk am Ɣilas. Ur neẓri ma d tidet neɣ d targit. Mačči d ayen isehlen. Yewɛer. Amek i ḥeqqa? Ḥemmi aṭersi-wan abugaṭu lɛali. Wehmeɣ amek mi temgaradeḍ kečč yid-s. Awah. Ad k-id-iniɣ ma aṭersi-wan yettxeẓẓer kan idrimen. Ya. Si d-qqar akk yetma yakk. Ad k-id-iniɣ, yeččur ara tiṭ-iw. Anda ma akka i t-iṭṭfen? Sakin ɣef kečč i yeẓra. Yerna yewwi-d Rebbi yettban ara. Iḥeqqa, nnan-ak qrib ad d-tas neɣ mazal? Aǧu tura ad tefruḍ ṛṛay-is. Tenna-yi-d aggur-agi-nni ad n-aseɣ. Ma tsawreḍ-as xas ini-as ad d-tɣawel. Ini-as neḥwaǧ-ikem. Lukan i telli dagi. Da neqqim akka bla afenǧal lqahwa neɣ afenǧal atay. Aha kan. Ẓriɣ imi i tt-id-tudreḍ, ẓriɣ anda i tettedduḍ. D acu, yewɛer fell-aneɣ ufenǧal lqahwa? Kker fell-ak ad tt-id-tessewweḍ. Amek akka ad d-yesseww afenǧal lqahwa? Tagi telha. D inebgi iruḥen ad d-yesseww afenǧal lqahwa, bab uxxam ad iẓẓel iḍarren-is deg. Ḥeqqa Rebbi yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aha, dayen. Dayen, fakk imeṭṭi fell-i tura. Aya, kker fell-ak ad tt-id-tessewweḍ, ma ur tt-tfakeḍ ara awal. Iyya. Aya, Nassim. Asad, wakan ad tt-tessewweḍ tangaṭart-nni n waman-agi iɛeddan, ha? Anwa wagi diɣ? Alo. Azul. Ah, Taninna. Ur twalaḍ uṭṭun-agi n tilifun s i d-tessawaleḍ? N Samiya? Ah, safi deg uxxam i telliḍ, ih? Ah, yelha. Ih, ar taswiɛt a Taninna. Tanemmirt, ṣa. Taninna. Ah. Muqel tura d lewhayem. Ṣṣbeḥ-agi-nni meskint, truḥ ad iyi-d-tsawel, tella deg uzniq. Ukren-as apurṭabl-is. Oh. Netta d acu ad tt-yawin ad tejbed tilifun ad tsawel deg uzniq? Walakin acḥal n tikwal i s-qqareɣ, i d-tsawel ara deg uzniq. Lamma nehder neɣ qqim, am win iheddren i lḥiḍ. Daɣen, tesɛa lḥeqq. Walakin acḥal tikkal akka i tewwin deg uzniq. Ad d-refdeɣ ad sawleɣ, ma twalaḍ glan yis. Tfaqeḍ akk ama? Ccah-ik. Qum tura ya. Aḥlili. Akka ad nexdem tura ɣef les portables. Azul fell-awen. Azul. Suref-iyi, Bra Ɣilas, anda yella? Ṭṭafeḍ d aneggaru ɣef tzemmurt. D aneggaru ɣef tzemmurt. Tanemmirt. Ah, ma ulac aɣilif ad yerǧu Dda Flu dagi. Ulac deg-s. Dagi. Leɛmer walaɣ la photocopieuse am tagi. D tidet, d Ɛliya d tiyaḍ. Ad iniɣ akken meqqret ihi, meqqret lecɣal-is. Tamezwarut, c'est une photocopieuse industrielle. Tis snat, txeddem les couleurs. Tis tlata, tettɣawal. Enfin, aṭas les options i tesɛa. Ihi ad iniɣ ɣalayet ihi. Ayɣer, ad d-taɣeḍ yiwet? Ala, mačči d annect-nni. Acu, seg ṣṣbeḥ ad ttnaqaleɣ deg-m, yewwi-d Rebbi yella wanda kem-walaɣ. Ahat. Ur texdimeḍ ara supermarché Itran? Ẓriɣ même pas anda i yella. Ini-yi-d, acḥal agi segmi txeddmeḍ dagi l'agence? Tiziri. Xawi les factures-agi i Dda Bujemɛa. Ḥawi-sent kečč. Twalaḍ acu xedmeɣ? Nniɣ-am awi-yas-tent, ad kemmleɣ lgara nekki. Akken i tebɣiḍ. Amek ihi, amek i k-qqaren keččini? Ulac-it lbiru-ines, ur ẓriɣ anda t-afeɣ. Ma ulac-it, ulac-it. Nezmer ad t-nerǧu dagi. Yeẓra belli ad d-aseɣ. Xaṭi. Tura ad ken-awiɣ anda ad terǧum. Ṣafi, ar tura ur tumineḍ belli ulac d acu yellan gar-aw d Farida? Anda ẓriɣ nekkini, mačči s wallen-ik i ttwaliɣ. Ḥqa bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Ini-yi-d, gar urgaz d tmeṭṭut, tezmer ad d-tili leḥmala n tegmat neɣ d tin tayri kan? Tezmer ad d-tili, ih. Acu kan, nekkini leɛmer i tt-id-mlaleɣ. Ma fehmeɣ ameslay-inek, tebɣiḍ ad d-tiniḍ ar tura, ur ad tumineḍ dakken ulac d acu yellan gar-aw d Farida? Ur ttamneɣ ara, ih. I tura ma yella tesɛiḍ lfayda nniḍen ar ɣur-s, anda ẓriɣ nekkini? Yemma, yemma. Wellah ma d lḥeqq fell-awen. Ayɣer, ayɣer ttxemmimem akka, ayɣer? Yerna teẓriḍ, Farida, asmi d-kecmeɣ l'agence i tikkelt tamezwarut, d nekk i d-tufa zdat-s. D nekk i s-isḥefḍen lxedma. Tuɣal din i d-nexleq tagmat gar-aneɣ. Kunwi teskecmem-as akk ticekkal, a sidi, wagi ad iɛedder sya, wagi. Aya mačči siwa nekk. Ixeddamen akk n l'agence fell-awen i ttmeslayen. Lukan yal yiwen ad ikemz ajeǧǧiḍ-is, mačči xir? Tura nekk nniɣ-ak-d akkagi, ma yella ur tebɣiḍ ara ad k-itbeɛ, bḍu-d wawal dagi di l'agence. Ur sṭuqqut ara timliliyin akked Farida, d aya. Tura teggumam ad tfehmem, ay d-qqareɣ ulac d acu yellan gar-aw d Farida. Ala lxir, leɛmer i s-ssukkseɣ, leɛmer i yi-d-tessukkes. Anef i medden ad hedren. Anef i medden ad hedren? Ih, anef i medden ad hedren, ih. I tmeṭṭut-ik, ur txemmemeḍ ara fell-as mi ara tt-yaweḍ lexbar? Tameṭṭut-iw, tameṭṭut-iw, leɛnaya-k a Racid, ma ur ɣ-teǧǧiḍ ara tranquille. Dayen beddleɣ awal, leɛnaya-k. Tura nekk nniɣ-ak-d akka bɣiɣ ad tḥadreḍ iman-ik, d aya. Ṣafi tuɣaleḍ-id ama d awal-nni. Ad k-qqareɣ beddleɣ awal. Ew, yerna teẓriḍ, kan akka k-d-heddreɣ. Ulac d acu yellan gar-aw d Farida, ad s-d-ɛawdeɣ, wa ad ɛeggḍeɣ. Ulac d acu yellan gar-aw d Farida. Ad tt-ssnen akk medden dagi, neɣ? Aḥeqqa d weltma-k, ih, ttu. D acu k-yuɣen? Acu Sliɣ-awen-d. Sliɣ-awen-d acu theddrem. S ttawil kan, acu yellan? Farida-nni d weltma. Sliɣ-awen-d d acu theddrem. I ma d weltma-k, acu yellan? Yella kra d-nesxeṣر fell-as? Ṣafi, acu d-tenna? Seg ṣṣbeḥ i d-nhedder s lxir, nhedder fell-as, a sidi. Acu k-yuɣen akka? Txeddem akked-neɣ di liste famille, neckeṛ-itt-id, au contraire, la ferḥeɣ, ferḥeɣ. Ur tsetḥiḍ ara keččini? Ad thedrem ɣef teḥdayin n medden di lqahwa! Mi keččini, yid-i tesɛiḍ l'affaire. Tagi meqqar, wwḍen-aɣ-d ur ten-newwiḍ. Ɛef-as a wlidi, ṣafi ma nehder fell-as, ihi yesɛa azal. Aya nkemmel lqahwa-nni. Nɛam Sidi Lmuhim. Ur iban a sidi yenṭu wanda yella acu. Leɛmer ssneɣ nekkini wagi. Ur ssineɣ ara. Walaɣ dɣa Yuba tura kagi ay d-ẓerwet gar lɣaci di berra-ina. La, dɣa tura kan ay yeffeɣ seg. Twalaḍ amek i ɣerdan iberdan-nneɣ? Ur tezmireḍ ad telḥuḍ la s tkeṛṛust neɣ ɣef uḍar. La, ar waqila ar da nuɣal kan ar iviluyen. Akken i d-yenna Dda Bujemɛa leɛwama. Ih, ma tkemmel akkagi ar iviluten kan ad d-gren. Ḥqa, d acu kan i d-tenniḍ zgelli di tilifun? Ɣef acu? Ɣef bugaṭut-nni. Ah, tenniḍ-d lmitr siwan dayen. Ah, dayen. Ihi, nekk ar ɣur-i ur nettaf ara xir n tagi. Ẓer acu k-id-nniɣ a Akli? Atan d keččini i tt-yessnen. Ḍebber aqerruy-ik. Teẓriḍ, aṭas i mmeslayeɣ yid-s ṣṣbeḥ-a. Tesɛa lebɣi mliḥ ar tlufa. U leḥsab lehdur-is tettban-iyi-d teẓwer. Igerrez. Suref-iyi, atan tilifun. Anwa wagi? Alo. Azul. Amek ihi? Ih, yerbeḥ. Yerbeḥ. Ad k-rǧuɣ, yerbeḥ. Ata d wala akken ma ur zenzeɣ la villa-agi d-isawlen. Amek tefriḍ-tt d ṛṛay, dayen ad tzenzeḍ? Ah, dayen, friɣ-tt d ṛṛay. Ad ten-zenzeɣ am la villa-agi am l'agence. Siwa yir aktayen i d-ttmektayent. Acu ara k-iniɣ? Kečč i yeẓran. Ih, akka. Acu k-id-iwwin lawan-agi? Eǧǧ-iyi ad d-kecmeɣ. Am d-iniɣ azul, ay d-tiniḍ ansuf yes-k. Suref-iyi a gma, ansuf yes-k. D acu k-id-iwwin lawan-agi? Yak d lxir? Wiss ad am-hedreɣ ɣef yiwet taluft akken. Ihi, ini nɛedda ɣer usalun. Azul a xal. Azul a yelli. Ansuf yes-k. Amek tettiliḍ? Akka a yelli, am imeqqranen, swal fell-am. Ass kamel ur tekkir meskint. D kečč kan mi k-tesla tessazzel-d. Ayɣer, d acu tt-yuɣen? D aṭṭan-ines a gma. Di tallit i gar-asen yettu-tt, ara d-yessefqed. D acu, Anayis? D acu kem-yuɣen? Wiss d acu kem-iqerḥen? Suref-iyi a xal. Nekk ad uɣaleɣ ad ṭṭseɣ. Ruḥ, ruḥ a yelli ad testeɛfuḍ. Akka. Mi tt-id-yuɣal tfeččel akk meskint. Meẓẓiyet, ad teqqel ad teḥlu. Segmi-k ɣer Rebbi a gma. Tenniḍ-d dakken tusiḍ-d teḥwaǧeḍ-iyi ɣef yiwet n taluft. Yak d lxir? Seg-nni mi lliɣ di lqahwa, sliɣ i sin heddren fell-am. Xeddmen yid-m di l'agence. Yiwen deg-sen isem-is Yuba. Ur ẓriɣ d acu kem-icerken yid-s. Ulac, ala lxir. Ixeddem yid-i akka d-tenniḍ. D aya. Acu iḥedder fell-i? Mačči d yiwet. Iwweḍ armi s-yenna umeddakel-is, yiwen am nekkini ad ffɣeɣ yiwet am tihna. Lukan mačči d idrimen-is, s tkeṛṛust-is i ttfaraṣeɣ, kkreɣ ɣur-s ddzeɣ-t. D Yuba i yettmeslayen akka? Ad t-ixdeɛ Rebbi. Ad t-ikref lxir-nni s-xedmeɣ. Lxir. Lxir xdem-it win ur t-yuklalen. Ɛyiɣ ttweṣṣiɣ deg-m. Nekk xedmeɣ-as lxir, yettɣiḍ-iyi. Ttwaliɣ-t am gma. Di leɛmer i t-walaɣ s tmuɣli nniḍen. Gma-m. Sin i tesɛiḍ. Mehna akked nekkini. Mačči tlata i tesɛiḍ. D tidet. Tudert d timsirin. Ay neẓra u mazal ad nẓer. Mazal-ikem d nniya. Tugiḍ ad tiḥriceḍ. Bezzaf teḥnineḍ a weltma. Win i m-d-yeḍsan, ad s-tefkeḍ ul-im. Mazal-ikem d nniya, di tallit txidas tkerkas. Acu akka ucufu-agi tettcufuḍ akka? Ha? Yella wacu k-d-nniɣ? Ulac d acu i d-tenniḍ. I lukan t-id-tenniḍ axir. Wala tasusmi-agi n mi neqqel. Tasusmi-agi, dinna i teddreḍ acḥal aya. Ẓriɣ. Ẓriɣ d acu i m-ixedmen akk annect-agi. Seg wasmi nnuɣeɣ nekk d baba-m, tuɣal tbeddleḍ-d akk tamuɣli ar ɣur-i. Ad tɣileḍ d nekk i m-t-iskecmen ar lḥebs. Qrib ad d-iffeɣ. Lalla Lǧuher mazal ur temmut ara. Deg lkuma i tella. Ad d-ifk Rebbi ccfa, ih. Meɛna ddin Ayub awal. Ḥader anda s-teqqareḍ, ma ad d-iffeɣ ad d-yerr deg-s axxam-iw. Ur t-ḥwaǧeɣ ara dagi. Ahat ad d-yerr tinna i tettmagareḍ ṣṣbeḥ tameddit. Mačči ɣer ɣur-i. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ dagi? Asa Newwara tiniḍ? Yemma, yemma. Yak nesxedmeɣ aɛeqqa. Ur yettraǧu ara taswiɛt-a. Dda Rabeḥ, ḥader. Ɣur-m ad tettuḍ, ɛeddi ar xali-m, ini-as ad m-d-ifk idrimen-nni. Ala, xaṭi, ur tettuɣ ara. Ak, ar tameddit. Ruḥ ihi, naba. Ay Akli, ayɣer teǧǧiḍ la police? D axeddim yelhan, yerna d l'officier. D tamacahut. Nniɣ-am-tt-id iḍelli ɣef asmi tettwaṭṭef Dihya. Ttekkaɣ di tuṭṭfa-ines. Ah, tettekkaḍ? Amek tettekkaḍ? Nceggeɛ la police ɣer wexxam-nsen i wakken ad tt-id-awin. Xemmemeɣ i wakken ad s-ssiwleɣ, ad s-iniɣ rwel. Mačči xemmemeɣ, sawleɣ-as, terfed-d, acu, ruḥ kemm in-as i wawal-nni ad d-iffeɣ seg imi. La conscience professionnelle tleqqem-iyi-d. Nniɣ-as, amek ara xedɛeɣ llebsa-agi rsiɣ d laman i yettwarsersen fell-i? Gedha fell-ak. Mi acu ur fhimeɣ ara, ayɣer i txedmeḍ akk annect-a? Ahat tura ǧǧiɣ seg wannect-a. Muqel-d kan melmi ara nruḥ ad tt-id-nẓer, ad nemmeslay yid-s. I d-iniɣ tidet ay Akli. Tesserseḍ-d taluft ɣef tuyat-iw annect-ilatt. Ayɣer, tugadeḍ? Ala, mačči d tugdi. D akakru. Imi d tikkelt tamezwarut ad ṭṭfeɣ taluft icban ta. Ini-yi-d, tilufa teṭṭfeḍ, trebḥeḍ-tent-id akk, neɣ sferḥent-kem-id akk, neɣ llant tigad i kem-isnuɣnin? Ha, anuɣnu yella, yella. Akken yebɣu ḥekmen, ɣef win i tḥuddeḍ, ad s-tiniḍ ukan d-nniɣ akka, ukan xdimeɣ akka, amer ad sawḍeɣ s agemmaḍ xir. Allô? Amek? Yerbeḥ, aql-iyi. Awer rwan yid-m iɣimi. Aṭas n tɣawsiwin i d-refdeɣ syin. Ihi nekk ad kem-ǧǧeɣ, ad ruḥeɣ. Ini-d kan melmi ad testufuḍ ad nɛeddi ɣur-s. Sawel-iyi-d. Yerbeḥ. Ǧǧiɣ-kem i lehna, ih. Ruḥ di tayeḍ. Ṣaḥ. Sel-d i wacu ara m-d-iniɣ. Yerna ur s-ttɛawadeɣ ara tikkelt nniḍen, teẓriḍ? D acu tmenna i mazal gar-aneɣ? Ẓriɣ ɣef wacu txeddmeḍ akk annect-agi. Ɣef baba. Ihi teẓriḍ acu ara m-d-iniɣ? Ala takecmin i d-keččem ara s axxam-iw. Ur teḥwaǧ ara dagi. I lukan ad k-d-iniɣ ad d-yuɣal? Awal nniɣ-am-t-id yakan iḍelli. Ya netta ya nekkini. Ihi ula d nekkini ad k-t-id-iniɣ akken i k-t-id-nniɣ iḍelli. Lukan d netta i yessextaren gar-awen, d keččini ara xtireɣ. Imi d keččini i yessextaren, d netta ara xtireɣ. Ihi kemm tenniḍ, nekkini sliɣ. Anwa ara yendemmen? I lukan ad texḍuḍ i lǧerra n Yuba? Maca xir. Lǧerra n Yuba teččur d isennanen. Lukan i t-id-ufiɣ, ad kem-sferǧeɣ deg-s, ur ttferǧeɣ ixeddamen n l'agence. Lukan ad tkemmleḍ akka, d nekkini ara yesferǧen deg-m ixeddamen n l'agence. A tamakart n yergazen, a tin ur nettsetḥi. Ayen akka d-qqareḍ d tikerkas, ur yelli wacu yellan gar-i d Yuba. Ihi, nekk nniɣ-d, kemm tesliḍ-d. Ala, m-qqareɣ ur yelli wacu yellan gar-i d Yuba. Ma tumneḍ a rrbeḥ a tafat, ma ulac ur im-xedmeɣ. Azul a Farida. Anda akka tettazzaleḍ akka? Ɛni qeddmen-kem-id? Taḍsa-nni n tkerkas eǧǧ-itt ar ɣur-k. Aha, d acu yellan yeɛni? D lxir kan. Giɣ deg-k laman, ḥkiɣ-ak lbaḍna-w, nekk ḥesbeɣ-k am gma. Ferḥeɣ, nniɣ-as ufiɣ-d yiwen ara aruɣ lɣebn-iw ad yi-d-isel. Ziɣ kečč ur tuklaleḍ lɛezz ideg i k-rriɣ. Sawel, sawel tura, berka leɛyaḍ. Ur tuklaleḍ azal i k-fkiɣ. Sefhem-iyi-d acu yellan, la meqqar ur ttɛeggiḍ ara. Kulci teẓriḍ. Ferḥeɣ, nniɣ-as ufiɣ gma s ara zuxxeɣ u s ara tḥennceɣ. Sawel meqqar ulac acu fehmeɣ, sefhem-iyi-d d acu yellan. Kulci teẓriḍ ay anekkar leḥsan. Lxir i k-xedmeɣ akk trekḍeḍ-t. Sawel tura, ur ttɛeggiḍ ara, tebɣiḍ ad d-slen ixeddamen di l'agence, neɣ amek? Ad d-slen, akken i bɣiɣ, ad k-issinen mliḥ. Ad issinen mliḥ. Ad k-ssnen d argaz, u d inifi. Mačči d lehdur-im ara ibeddlen tamuɣli-nsen ar ɣur-i. Lehdur-iw mačči n wudem-ik. Akken i s-tenna Newwara. Nniɣ-ak ṣbaḥ lxir, ḥesbeɣ-kem gma. Kečč teḥkiḍ i lɣir, ḍrafa teqqel-iyi d ccama. Ziɣ win k-iɣunzan axir, imi ur tessineḍ i lḥerma. Annect-agi akk, tagi meqqar, wwḍen-aɣ-d ur t-newwiḍ. Ini-d kan, ini-d kan, siwa kečč ay ḥemmleɣ. Am d-uqaleɣ d imerqman n yiras, ɣef tayet akken izuzen s ṣṣut. Am d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣras, tagellidt f tirget tesnusut. Am d-awiɣ amgud ifiras, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqreɣ iṭij i tegres. Yuba, Yuba, yak ḥwaǧeɣ-k. Acu akka, Dda Buc? Ad Racid ma la tettṛaǧuḍ? D netta, ih. D acu-tt tnifift-agi deg teẓreḍ u tegla s ṭṭuma d Farida? Ah, ya Dda Buc. Ur zerriɣ di tnifift, ur wḥileɣ deg umalus. D acu? S kra n win yettnadin fell-i ad yi-d-yaf d aya. Ur nwiɣ ara ad yi-d-tiniḍ lehdur-agi. Farida d tameṭṭut lɛali u d yelli-s n tfamilt. Anǧu-k si ddeɛwessu-s. Ah, ya Dda Buc. A ddeɛwessu, acḥal akka seg wasmi n ǧǧiɣ seg-s. D acu yellan gar-awen? Ur yelli wacu yellan gar-aw d Farida. Ḥala lxir d rrbeḥ. Ur ẓriɣ ad anwa-t wagi tt-id-iɛemren umwan-agi. Atan tusa-d ad tzemmir yakk. Ur fhimeɣ ara nekkini. D ayen tenniḍ fell-as i tt-id-yuɣalen. Ad k-iniɣ tidet, ur k-nwiɣ ara akka. D acu nniɣ a Dda Buc? D acu kan nniɣ akka? Ur ttɛeggiḍ ara. Amek ur ttɛeggiḍeɣ ara da? Nniɣ-ak ur ttɛeggiḍ ara. Tesɛiḍ zzher mmi tt-yit akken i k-iwet gma-s, mačči d ayen nniḍen. Ur iwet gma-s, ur t-witeɣ. Awa kan d-nnan daɣen iwet-iyi. Suref-iyi kan a Dda Buc, aql-i ad ruḥeɣ, axaṭer ttɣawaleɣ. Ticki ad d-uɣaleɣ, ad nɛeddi fell-ak ar lbiru. D nekk ara k-in-yessawlen. Wa d-truḥeḍ ad nemqabal kečč yid-s. Wayen illan i lqaɛ tcuyt, ad t-id-isali uɣenja. Yerbeḥ a Dda Fuc. Amek akken s-inawen n zzman. Ayen xedmeɣ fell-a fell-as. Ugadeɣ ayen ur xdimeɣ ara. Annect-a ad t-nwali ar deqqal. Ar taswiɛt. Ar taswiɛt. Amek? Ndemmeɣ? Jamais. U ɣur-k ad d-taweḍ awal-agi. Ɛla xaṭer nekkini ssneɣ tinifift n tayri. Mi ara tsum yiwen, neɣ tsum yiwet, ad sen-tseggri d ndamet. U ma d agla tsusef-d yiwen, neɣ tsusef-d yiwet, ad sen-tseggri d asḥissef. D acu nekk? Tseggri-d leḥmala n Ɣilas. Izem ur ksibet tullas. Waw. Tanemmirt-im a lalla-s n tullas. Imi neɣ akk ad iyi-tettwaliḍ akken i kem-ttwaliɣ. Neɣ i t-iḥemmleḍ akken i kem-ḥemmleɣ. Ya. Ihi ula nekk ad k-d-iniɣ tidet. Ula d nekk ur umineɣ ara akken tettwaliḍ akken i k-ttwaliɣ, neɣ tḥemmleḍ akken i k-ḥemmleɣ. Xẓer kan tuɣaleḍ-iyi d takasiṭ. Tettɛawadeḍ-iyi-d ayen i mi d-nniɣ. Meqqar snulfu-d amaynut. Ayɣer? D anulfu i d-nulfa tayri. I wakken ad tesnulfuɣ imeslayen yettembaddalen ugah imḥemmalen. D lewhayem. Ttwaliɣ tteswira-m ara tettezzi daxel n wallaɣ-iw. Kem-ttwaliɣ asmi ara tuɣaleḍ d tamɣart. Sila ad tekkseḍ asebbaḍ-im i d-tewteḍ yis. Ini-d kan. Izmer akken i k-ttwaliɣ, i yi-tettwaliḍ. U ma yella kan. Awa, ur zmireɣ ara. Tayri-m tsemmer. Ḥemmleɣ-kem. Ḥemmleɣ-kem. Ḥemmleɣ-kem a leɛmer. Ula d nekk ḥemmleɣ-k. Ḥemmleɣ-k ay aɛerǧu n ttmer.